ныбжьэгъу лъапӏэхэ, псоми сэлам гуапэ фыдох. Иджыри зэ фигу къызогъэкӏыж, нобэ адыгэхэм ди щыгъуэ-щӏэж махуэщ. Алыхьым мис а къэхъуар тщымыгъупщэу, тхыдэр ди гум илъу, абы зы дерс гуэр къыхэтхауэ, адэкӏэ ди гур фӏым хуэпабгъэу, фӏым дыхущӏэкъуу дыпсэун лъэпкъ Алыхьым дищӏ. Си лъэпкъэгъухэ, нобэ адыгэ дэтхэнэми ди гум къэдгъэкӏыжу, ди гум илъу щыгъуэ-щӏэж махуэщ. Аращи, дэтхэнэ зыми Алыхьым зэи апхуэдэ зыхыдимыгъэх икӏи димыгъэлъагъукӏэ а къекӏуэкӏа илъэсхэм хуэдэ. Итӏанэ сывэлъэӏуну сыхуейщ. Нобэ къыдэкӏуэтей ди щӏэблэм ди бзэр, ди нэмысыр, ди хабзэр яхэлъу къэдгъэтэджыну. Сыт щыгъуи жаӏэ, уи бзэр пӏурымылъыжмэ, уи бзэм уримыпсалъэмэ, уадыгэкъым жари, ар пэж дыдэу къызолъытэ. Аращи, дэнкӏэ дыщыпсэуми, сыт хуэдэ лъэпкъ дахэсу дымыпсэуами, ди бзэр тӏурылъу, ди адыгагъэр тщымыгъупщэу, дызиӏысыр тщымыгъупщэжу дывгъэпсэу. Мис а зэманым ди адэжьхэм я псэр губгъуэжьым къыщӏранар апхуэдэ зыгуэрщ, ар тщымыгъупщэн хуэдэуи, кхъыӏэ ар зыщыдвмыгъэгъупщэ.